Yawqha navluf dawqcawq puq ma lawr. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Miqsawr laer kur nae arjeuq arca nar ngar khawf ni maqyuif puq ma lawr. Iqnan ngar Miqyaer nae ngaq-euq daefzir bae muiqnaeq laf-eu jeq bae nae, ngaq-euq guiqlanq shardawq bae narhaq laf-eu jeq bae nae ngar sarkir kamq lar ma-awr. Ngar yawnyir ngae nae Miqyaer ngaq-euq kur nae-awr yaerbof dzawle-a laer lawr nar, ngar yaerbof dzawle ma, yaerbof dzawle nar, aqyawf aerdawq bae narhaq ngae tiqjawr Miqyaer nae muiqnaeq laf-eu jeq ngaq bae nae maqjav jeq jav-awr lawr. Aerkhawf iqnan ngar tiqjeq ngaeqlar nar, ngar yawnyir ngae nae ngaq Da Yeqsur Kali bae nae maqha geuf taq-awr, ngaq Da nar aqyawf Yeqsur Kali maqha geuf taef maqngeur, nuima ghanr-aer taq nae maqha geuf mawf-awr aqyawf, ngaqma yawqjawr navluf ghaq bifnaeq mae, Yeqsur Kali bae nae hageuf-awq, ircuf shawr-eu laer lawr. Nar, ngaq Da tiqjawr maqshawr-awr aqyawf tiqkhof nar, naqyaq khof shawr, shawr ma laer heulof ngaeq-a nar, tiqkhof sar tiqkhof aqyawf heulof ngaeq-a nar, tiqdawq ngaq bae nae gaqlar-eu ngaq Da nae ngaeq-eu ngaq nuima nar lar-euq nar, aqyawf shir ngae taef shawr nya nae heulof ngaeq naeqlaf-awr nar, ngar yaerbof dzawle ngae tiqjawr, yaerbof ardeuv tiqdeuv ngar noeqmawr lar nya-awr, Miqyaer-anr bae kar gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq yawqjeq navluf yawmuiq jeq dovlar mae laer aer-eu lof-aer, ngar noeqtsaev-awr laer yaerbof dzawle ngae tiqjawr, ngar kali yawqjir laf-eu khoerkhawf ni, yawmyaq jeq Miqyaer nae cawba naeqlaf gar yamawr mae-awr, nuisar of-eu jeq maqaer, laqkhaq caer-eu jeq maqaer nar, ngaq Da khawf ni bartirsaq hageuf naeq Yeqsur Kali bae-awr, nar ngar yaerbof tiqcanr bae par noeqmawr lar nya. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 14 lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr bae nae ghoe-awr nae aqyawf-anr jan-eu lafkhoer kharshar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav aqyawf bifnaeq ma laer heulof-aer taq-euq-awr nar teumirnae, ngaq-euq daefzir bae nae ngar noeqmawr lar nya. Ngaqma nae shar-eu guiqlanq shardawq maqaer, ngaq nae shar-eu guiqlanq shardawq